Tabuk je tini o nwng je bumung saklai rimani, Omorpur, Ompi, tei Matarbari. O jagani je block ni je daityo barja manjak, o borok khe tini uposthit wngjak de oro jagao president rok? President rok uposthit wngjak, chini Matabari block ni hwnkhe tabuk le bai Joya Jamatia president, tei chini Omorpur block ni wngwi chini bukhuk Bimla Tiriyang, tei chini Ompi ni wngwi sok phaijak Malikoina Debbarma, tini jotono phai sok phai rijak. Acha, bukhuk Malikoina Debbarma, ang nwngno kisa kaisa kok swngo. Tini je nwng o Tipra Mothani wngwi, Ompi block ni wngwi nwng kaisa barja manmani, nini bwkha bumung hai khe ma tongkha? Kisa hasteni borokno kisa nwng sai khwnama khe belai khe hamnai. Hambai, jorani bisingtwi. Ang belai kheno tongthokjak, belai kheno khajajak, tamni hwnmale, chini logini je bukhuk tongnai rok bebakno saktharwi no samung khai tongo. Haini bagwi ang bo haino samung khainani belai khe phan mano, haini bagwi belai kheno hambai. Omorpur block committee ni je barja manmani, nini bwkha twi khe bahai khe ma tong, kisa haste haphangni borokno je sai khwnama khe belai khe hambai. Jotono no hambai. Tini oro TWF ni keha sakhlaimungo phaima bari khe khakchangha. Ang chini TWF songno mosto khe hambai ma rio. Tma hinkhe chwng pho chwlarok bai baha khe je jagao chwng saohthaie chini TWF song je jagao chwng kwbang kwbang khe thumlai baoye abono chwng bari khe hambai ma rio chini bwrwirokno. Are baoye chwng bubagrani je dagemo bai chwng phano kha kaieno chwng samung saohthai tanglaiha. Chini bwrwirok hinkhe keha mane mahi se sanai, phaing nang de hinai, sahos nang de hinai, chwng bwrwirok biskango keha yapri keha wngpho chwng biskang se khe chini bwrwirok success khe maio hiye ang aini bwkhao uansukye ma sao. Hinkhe mangmi hinkhe chwng pho chwlarok bai bahano chwng pho saohthai maio. Mangmi hinkhe chini je purbe akeni kokno ma sanai ha ang. Chini purbe phuo rani, chini Maharani je chini bubagra juddo kheni thang tong phuo keha mane bo khe akeni kau hana ang jarmaya phano ma sanai ha. Juddo khele mang phuo bwsai khe uanaye chamaya nungmaya kheno klaiye thi tongha. Ang phu somoyo bung bwsaino buddi riha. Keha nwng bam se jepho the hoi gadi hiya na khe bwsaino. Hinkhe bam no bung swino laye theri hoi ha. Theri phiye ma khe no mai khna le. Are baoye chwng bwrwirok saohthainai nango, bubagrani dagimo bai chwng kha kaieno chwng ta o jora khe abo dei kheno chwng pho saohthai lai tongmi. Are baoye chini bwrwirokno jotono ang hambai ma rio. Nini bwkhao bwkhe ma tongha? Ang khe mosto khe khakchangeno, ang pho phaing kheno loge maimo baino, ang pho brangni loge, chini bwrwirokni loge maimo baino, ang pho kha kaieno saohthaiye, bo samungno bubagrani dagemungno nahiyeno ang saohthaiyeno tangnai hiye aini bwkhao mosto kheno khakchangye ma tongha, hambai. Acha, bukhuk nwng to tabuk kaisa Matarbari ni kaisa barja manjak. Barja manmani tini je chini district committee ni president Madam Anita Jamatia je bo saklai rimani bisingtwi nini bwkhale bahai khe ma tongkha, lukurokno kisa sai khna rimai khe belai khe hamnai. Hambai, jora kisa mamani bai. Bubagrani thasani nahormung bai chwng chini bwrwi active no jepho phoro no tongo, samung kaham no tanglai tongo, jotono kha srangwi ongklok ongsolok yawi chwng jotono agok tongo. Aswkno ani kok. Tabuk bukhuk norok khe to district level ni member ba vice president barja manjak, ba norokni bukhuk twi tamo kok kwcharnai lukurokno kisa sai khna maikha khe belai khe hamnai. Puila o ang samo sumani khe omo hai, joto tini or phai manjak phainai bukhuk sono jotono hambai. Twmani khe chwng joto tabuk tini oro chwng block level ni samung yaphalaio ba pod yaphalaio. O pod no jotono saktharwi samung khainani wngthung. Tei janja ja joto ang le barja manya, ang le hakhe wngya, hiya hakhe ta tongbaithung, jotono barja manthung, aswk nani kok hambai. Abo khe 21 nong Ompi Nogor ni. 21 nong Ompi Nogor TWF block list wngkha. President o tongo Malikonna Debbarma, Vice President o tongo Tabirung Riyang, Kalija Rani Jomatia, Suchitra Jomatia, Kobita Rani Jomatia. Borok charjon wngkha Vice President o, tei Secretary o tongo Biswa Rani Jomatia, Sorkhola Kaipeng, Eliya Jomatia, Lakshmi Borno Jomatia, Santipriya Koloi, Tulsi Debbarma. Borok soijon wngkha Secretary, tei Treasurer o tongo Lukcharti Bongcher. Tak members o tongo tabok Kunjo Rani Jomatia, Joya Bala Jomatia, Sidi Koina Jomatia, Rika Debbarma, Samita Rani Riyang, Sadin Koina Jomatia, Oroino Bhakti Jomatia, Pormila Koloi, Roti Rani Debbarma, Mela Rani Kaipeng, Jonopoti Riyang, Sima Devi Jomatia, Dipti Lakshmi Jomatia, Malati Riyang, Purnima Jomatia, Joy Lakshmi Jomatia, Khumtuirung Riyang, Pabitra Rani Debbarma, Sukho Rani Jomatia, Basanti Jomatia, Songita Riyang, Poddo Kumari Molsom, Robi Sori Jomatia, Suniya Debbarma, Kendro Sori Molsom, Santi Kaipeng, Lalring Niyani Kaipeng, Adik Rani Kaipeng, Sairikli Debbarma, Radha Soki Jomatia, Lakshmi Jomatia, Rekhapoti Riyang. Tei Goroi B Riyang, Chameli Riyang. Borok members o tongo 34 jona. Tabuk je madam nono kaisa swngo je norokni tei tini je block committee ni bumung je sakhlai rimani bisingtwi bwswk jora tei nini o program o phai sopaikha, kisa nini khuktwi khwnai mankha hwnkhe belai khe hamnai. Chini oro program bo motamoti jotono phaiwi chini TWF phai manjakpaikha tinta block ni. Koyek jona absent tongkha, problem ni mung phaimaliya, haiphano belai no khatungjaknai kok chini bwrwi rok tabok bubagrani naihormung bai. Chini je bwrwi rokni hi tabuk chwng bodol kharojak tongmani central, district tei block, primary bo haino khajagwi tongmani, o jaga o khajak thani go chini bwrwi rok tabuk belai no khatungwi chwng o samano tangkani beng saktharwi agogwi tonglaibo. Haini bang belai no hambai ma rogo bubagrano bo, twmani homa ba chwng chini o dophano tikhokmani hinwi chwngno je yapri loge hinmani bagwi thansa ni jorao phaidi hinwi chwngno samani bisingtwi chini bwrwi rok bo haino tabok chwng chwla bai baksano phan gwnang khaiwi chwng hinglaigaini hinwi chwng tabok jotono pal baksa khaiwi yapri selai tongo. Haini bang chini bukhukjwk songno bo haino chini TWF songno bo belaino hambai ma rogo, twma hamani chwng o jagao chwng hingnai hinwi chwng je jan ja tabok block, central tei district o kwbangma pod romani bisingtwi kwbangmano chwng pod manthani bo chwng samung bo agugwino tanglai tongo, haini bono chwng hambai ma rogo joto bukhuk rokno chini TW rokno. Madam, nwng taising swkang je waisa samani tei kisa kok sana baki tongkho hinmani nini twmani tei kok sanai abono kisa sakhlai di mankha khe belai khe. Ani tei kaisa kok saklaimung khe omo hai, chini 29 9 mas 2021 ni tak bwskangni 29 o September mas ni, aphuru chini kaisa TWF ni one day seminar wngnai Omorpur block ni chini Lalgiri BC under o. O jaga o chini TW ni wngwi kaisa chini bwrwi rokni one day seminar khaijaknai ta. O one day seminar o chini bwrwi rokno chwng chini omo central ni tei district ni tei chini oro Omorpur block under ni bwrwi rokno ang koigani muchugo. O one day seminar o jotono phaiwi o one day seminar chini TWF ni sobano joto mwchang rok phaibaimani bagwi ang koijago chini bwskangni 29 o, o mas ni. Jotono. Tai aro jaga o nini kuno nograi kaham ba nograi motom rok kwchajak rok de tong naki next time o de kwchanai abono kisa sai. Omo chwng chini oro Omorpur ni observer madam Sormila no tabuk jora tei le kwchajak haphano ang bono invite khainai tei chini central ni TWF ni president madam Sindhu Kanya no bahaino bono bo koihornai hi tongo. Hwnkhe tei chini oroni madam chini joton amoni EM madam Dolly no bahaino ang bono bo koi hornai hi tongo, tabuk jora le koi je ko bahai phano borokno ang phai manjagani bagwi ang koi hornai hi tongo. Aswkno hambai. Je, bukhuk nwng to kaisa central, kendro committee ni member wngwi nwng le tam hin kok kwcharnai tini twi je bini o 29 tarikh ni twi je kok samani. Belai khe media takhuno hambai ma rio. Tini angno jora maimani bagwi kok sanani. Hinkhe tini TWF rok, tini ro chini bwrwi bodol oro phaiwi kuthungmani bari khe belai ang bwkhao tongthok kha, khatung khaja khe. Tini ang bwkha bai ma uansugo, bwskango chwng bwrwi rok mote hai kheno je jagao chwng akgauye, tini bo bugrano chwng loge riye tini bo bugrani chubano chwng kwplai khai rina hinwi ani bwkhao ang ma uansukha. Hinkhe ang belai kheno khatung khaja khe ang tini chini bwrwi bodol rok oro kuthungwi tini phai manjak phaimani bagwi ang belai khe ani bwkha tongthok kha. Hinkhe bwskango bo chwng kwplai khe tini bubagrani chobano chwng kwplai khe loge rinai chwng je o TWF o chini kaisa picture tongo. Obo je langa pungya sak chwng obono chaitokye chwng TWF wngwi tini bwrwi bodol joto yapri baksa chwng joto thangsa khe chwng bwskang akgolainai. Hambai. Norokni bisingtwi le sabo kaisa swk kok kwcharna de tong, kok kwcharma kha khe belai khe hamnai. Swkang jotono hambai ma rwo, tei chini media no bo hambai ma rwo. Twmani hinkhe tini o chwng bubagrani bisingtwi chwng tini o joto boni bar samung tangmani barja mawi chwng joto tini kuthum lai mankha. Chwng jani ja barja mamano chwng joto saktharwi samung tanglainai. Tei chini bwskang bo bomo hai khlaijaknai tong bono bo chwng joto ukolok ongkhorwi yawi chwng bwskang agogwi chwng samung tanglainai. Ani chini buma bodolrokno koyani muchungo bui podre por chwngno hwnwi mano, hai phano chwng bwkha kwrak khlaiwi chwng bubagrani samungno naharwi boni yaprino rwgwi chwng samung kwrak khe tanglainai hinwi jotono koiwi chini buma bodolrokbo jotono kwrak khlaiwi tabuk jorabwi tongo. Chwng hambai. Tabuk chwng haino Matarbari block ni TWF ni block list president no tongo Joya Rani Jamatia. Sorry, nakardi, president no Joya Jamatia. Vice president no tongo Pushpa Lakshmi Jamatia, Lebi Konna Jamatia, Sagorika Debbarma, Biswa Devi Nuatia. Borok charjon tongo vice president no. Secretary o tongo Konika Chakma, Indrani Jamatia, Rekha Riyang, Noyoni Jamatia, Kobi Rung Riyang, Sobita Riyang. Borok soijon tongo secretary o. Tei treasurer o tongo Sundori Jamatia. Tei khe tabuk khe members. Members o tongo Monimala Jamatia, Kalpana Riyang, Basanti Riyang, Ratna Debbarma, Debi Rung Riyang, Oluboti Riyang, Khuloboti Riyang, Bajirung Riyang, Jonokorani Jamatia, Protima Jamatia, Monika Chairong, Rakhi Debbarma, Moni Kumari Riyang, Hambarti Riyang, Molika Riyang, Mononita Jamatia, tei Bishnupriya Jamatia, Anjana Jamatia, Rekha Devi Jamatia, Monjurani Jamatia. Borok 20 jona tongo members o.